sa Maynila. Abang sokot. Tadi habis kebaktian. Pulang dulu. Nanti ini udah balik ke sini. Balik lagi ke sini mau ngapain? Ini? Tadi. Iya, pulang. Oh, tadi pagi. Karena tadi siang. Tadi siang dulu. Iya. Malam pulang. Kan sekali depan. Oh iya, gue lupa lagi. Iya ya. Luar biasa. Mantap. Mandi dulu. Baru pulang lagi. Wah, emak. Mantap. Tapara di marohadta madohoti pesta parjolo parningotan hasasaur nito di Purbadia manang Pentakosta parjolo doho topik huaso nito di Purbadia na pasadahon hamu akan nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus selamat hari Minggu madihita saluhutna Ariodo na jinadihon ni Jehovah marulupulop jala marlas ni roha mahita ala di bagasan hasadaon hita marpungo lao magkalason pesta parjolo parningotan ari hasasaor nito di Purbadia huaso nito di Purbadia do napasadahon hita ala nii rak maras niro hamahita mangedehon puji-pujiat tu debata naung mangusehon to di Purbadia tu hita be maredde mahita Pentakostelim
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kutuhamu roha nay baru, dohot to di nay baru, tubagasan ati-ati muna. Jala usatok kuroha batu siad daging muna. Jala lehonok kutuhamu roha na marpakilalan, jala lehonok kumatodikku tubagasan ati-ati muna. Au do mapahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Akau hupu pe radutan muna, jala patupau mudo. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodani jala mangajari rohani akana persea di hatam, marhite-hite to di purbadia. Saibuhai marohanami, asature perrohon nami, marhite-hite to dimi, asatotonggok dami rohanami, makalasson hagugunay, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima katehismus bidudua ponggol patuluhon hata habadiaon ni halak Kristen. Au persea ditod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasasan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot, daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Dia do lapatan ni oddo. Na di parhatu turohakku do nasotar bainao porsea di Yesus Kristus Tuhaku. Manang madapot to nibana yang gotung siya roharohakku, manang siyang gugupku sendiri. Na di jo to di perbadiai doau marhite siya berita nauli. Di lehon doas ni rohana pati urhon rohakku. Di perbadiai do rohakku jala di patotong doau di bagasan haporseaon nature. Tudos tu nabi nay noaeng tu saluhut halak Kristen di tanoon. Ay di jodo na sida, jala di papungu, jala di patiur dorohana sida, jala di perbadiay, jala di patottong do na sida di Tuhan Yesus di bagasan haporseaw na sasaday natigori. Akup ni buas dorohana manesa dosakku ganup ari, rodi dosa ni akadongakku na porsea. Dungi panguluon na doaw di ari parpudi, rodi nasa na mate. Dungi lehonon na tuaw, do tunasan na porsea di Tuhan Yesus, hanguluan na sorasuda, ima natutu situtu.
Ido sahatna atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pergugui mahami, mangulahon na hopar tupatikmi. Amen. Patandahon matuahu dosa na buni dope akana paholang ahu siande patatahem asa tapatakui tutuhaku Jesusi jala paluaona siandu sasaluhutna Tonisan ajari aku cara tugu-tuguma asa marpangalaho namadiana tama say paburjur rohakun mawulun hatam toktok asa mulo ro ajahu sahata tuinganahanmu. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hodo na patupahon hasasan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kahulongan ni Roham. Saya si Roham dihami akka na mangarsak kudusan nami. Nung nga dilehon ho tuhami todimi, laho pasadahon akka na hinokko mo. Alamangol dope juk panghasadaw ni dito nga tunga nami. Alay samiyad dope tod dini portibiod dungulo nami. Imaro hadiri na magkorhon par bulat-bulatan, par badan, par musuhusuon, masi humuhuman dohot parpurangan. Dang hibul dope rohanami mangihuton ho. Ale Tuhan Yesus narade patuturohon dirim. Laho paluahon akka pardosa. Say huhati dakon hami do diri nami hanak Kristen. Hape say jot-jot hor say hami dongan nami. Say jot-jot tami manipil siya dalan hanguluan. Jala hutod dong hami dalan hamagwani. Jot-jot marisuang hubayin hami asni rohami. Ale Tuhan tamado uhumomu hami ala ni dosa nami. Lehon matuhami todim nabadiyay asaw nanggang rohanami dias ni Roham alaya sahot rohanami marhapor siyaon laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibyon asa hupasahat tami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan nabadiya marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni debata taringot tuha sa sandi dosa. Isebe mga luhon akka na pinili ni debatado na mamitori. Ise do na madabuuhum hamagoan, Kristus Jesus na umate, alay dada holane, naong mulak manguludo, jala di siya mo na debatado iba na mga dihok kita, hasangapom ma di debata na digityang. Nay huhatid akon hami hagugurito to paluahon na magdosa ng padyahat na bulong inganan murahan nami doni mi maguhi pagkadohon gulo nami gabi ula-ulami say papulik rohan nami gabi panguloy diho asa harahami law makatidakon ho inganan murahan nami tondi mi maguhi pagkadohon gulo nami gabi ula-ulami. Tatangihon ma hatani debata turpu epistel di Mingguon tarsura di sada Musa 40 mamukasian ayat 77 sahat tu ayat 42 tajahama marsika soring. Dengkam mahatai di rohani Raja Parao dohot di rohani akka na posona sudina. Dungi di dok Raja Parao matu si Joseph, dung di pabotohod debata tuho sudenay, dang adong jol manau patas marroha, jalanau pistar sian ho. Akni ni Raja Parao mamadok si Joseph, ida ma nung ngahupasahat tuho sadok tanu mesiron. Ido sahatna mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Lehonton di haholongan tu paruhan na bojong baga-baga hadameon sahat mantuhamion Jesus Alpha na Omega unani apor seyaon say padama akadusa say palua hamion si palua na sundugo lehon tuang olumi Roma hosay marsihon mangingani choromin asahohusom bahami rapon padi surguim Ramamuci mangoloi
kon ma haporseaw tay songon na hinatidak kon idongata sa haporseaw di sadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatudosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tuwo na toro dung ditanong na mula mangulo di hari patuluhon na manay tu surgo lahundul tu siyamu ni debata Jehovah amanay pargogo na suhatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea ditoni porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogok dagang nihalak na umate dohot dihanguluan na sorasuda. Tabegema kor ina maranata di jutumanong dohot ama pertukuan.
Titing namasa di Huriata Minggu tanggal 10 Mei 2024. Na parjolo naneng marbagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagas soma feber pangundian aruan ana ni amang pahala aruan tubuh ni inang lenti anni bornadeyak ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Pembangunan 2 nomor 26 Kelapa Dua Wetan Manang Ui Onom Dohot Orwana Sari Unita Bornadeyak Borni amang besaul nadeyak nahinan tubuh ni inang T. Evelina Boru Pardosi ruas ni HKBP Jatinegara Resort Jatinegara Sian Huta Jalan Kayu Manis 9 nomor 34 Matraman Manang Jakarta Timur. Pamasum-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10. Nah paduahon, pesta paduahon parningotan Ari Hasasaur Nito di Parbadia. Hari Senin 20 Mei 2024 Patupaon ni Huriado parmingguan pesta paduahon parningotan Ari Hasasaur Nito di Parbadia masuk pukul 10 siawip Holan sahali parmingguan. Napatuluhon partangyangan wik. Hari Selasa 21 Mei 2024 Patupaon ni Huriado partangyangan wik sada sampai Wisapul 2 di gereja Dohot live streaming masuk pukul 10 siawip nama jabui ima ruas wik 10. Napapaton Dewan Koinonia Kebaktian Padang ama Immanuel. Hari Sabtu 1 hari Minggu Saplalu 10 Mei 2024 Borha dopungan kor ama Immanuel Patupahon Kebaktian Padang tu Puncak Bogor naniluhon ni amang pendeta Krispandoli R Harahap MTH. Namanghut partangyang remaja Dohot Naposobulung. Hari Jumat 24 Mei 2024 pertangyangan RN HKBP masuk pukul 20 WIB. Tuan rumah RN HKBP Wiksia. Namangit pungan lansia. Sermon pungan lansia di Patupa Ganup hari Selasa masuk pukul 10 WIB. Senam sehat pungan lansia di Patupa sehari 2 minggu. Dimulai pukul 8 di hari Selasa 20 Mei 2024. Dohot 11 Juni 2024. Dohot tanggal 25 Juni 2024. Napalimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuam mari tangyang tak karuas ni Huria na di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di titingta. Napaunopon panitia tahun ekumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu 22 Mei 2024 Patupaon ni panitia seksi dana do rapot maringanan di konsistori masuk pukul 10 siawip. Marhite titingon pinangido sude seksi dana dohot koordinator Sian Ganup Wik asaro madohoti rapoti. Namangiut akagoar naung pasahaton partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun ekumene inklusif 2024 boy mata jaha di titingta. Napapituhon boa-boa Hobar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asata pasaha bema pelean tahun tu Huria manang tu situa wiktabe. Titing tambahan nunga marujungolu sahala ruas ni Huriata ima inang Mutiara Boru Sibarani manang opung putri boru umur 23 tahun tadingan di amanggotam tambunan nahinan opung putri doli. Inganan nasida di Jalan Rawbola nomor 10 Sia. RT Onom RW 1 Komplek Gereja Manang Wiksada. Moding na di hari Minggu tanggal 10 Sia Mei 2024. Songanima titing namasa di Huriata Sadarion mulai tema di Tuhata. Tabigima Kor Wiksa Pulsada.
kasihan surgawi sondangi rohanami be Tuhan lalas ni rohan asa masa patu pahon pinodahon di hatamu sai Tuhan mi marohamu. Hodu silehun rohai dinasana bersihai tumpahi rohanami katugu rohanami bin pasaratan tu sasudi sai tungdungani hami on besudi barohan Tuhan lehonanmu sepuji untuk kowarmu. Sai pargogoy mahamiyon mangihutiyon hatamon di perjalanan namin hapur sialun nalipi tambay tumasapi nabinit taon namin. Sudehami rohanami masonakon hajon maun hamonamon. Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata turpuk jamita. Si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion imana tersurat di buku Ulaun ni Apostel
bidudua mamuka maisian ayat sada sahatu 10 ulaon ni apostel bidudua mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 10 tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi. Jadi dung jupang ari pa-50 honi manang Pentakoste punguma na sida saluhu na di sadainganan. Jadi masa matopuso arasian gijang songo parngongos niya logo nagogo mamolus gabe di gohima sadok bagas udulan nasidai. Jadi tarida madinasida sumattu dilaniapi namar jillam di songgopi ma ganup nasida. Gade gokto di parbadia manasida saluhuna. Jadi mamuka marpakuling nasing manasida. Marguru tu pangaleon ni todi tu nasida makatahossa. Alai adong ma akka Jahudi na maringana di Jerusalem hala na daulat siya salhu na bangso na ditoru ni langit. Alai dinamasa soarai marpungu manatoropi. Jadi tarhalomong manasida ay ganup ubege nasida makatahon di hatanabi. Jadi tarmali manasida saluhuna jalalongang akanin nama dahala Galilea salhu nasida nama katai buasa ganupita ubege di hata hasomalatabe halak partia dohot media dohot elamit dohot akan maringana di Mesopotamia di Judea dohot di Kapadosia di Pontus dohot di Asia di Frigia dohot di Pampilia di Tanah Mesir dohot di Akalua Libya natukan Kirene dohot halak Rom namaringana di Son akka halak Jahudi rodi akka parguru akka halak Kreta dohot halak Arab di hata tabedo itabege di hata honnasida akka ulaon habalgaon ni debata. Jadi tarhalomong manasida saluhuna jube marohana akanin nama sama nasida namarhua doi ulaning alai mangicahi donadeba akanin nama gok anggur natonggi donasida ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion ima pesta parjolo parningotan ari haroro manak kasasaor nito di parbadia alanido bana marpesta hita di mingguta sadarion rap doho sude halak Kristen nadong dilihat portibion ganup tao do ta pesta hosongonon parningotan ari haroro manak kasasaor nito di parbadia jala ganup taon 2 hari pesta ta pestahon ima patuduhon pesta na belga do pestahon di hita halak Kristen jala pesta na luar biasa somallo pesta parningotan ari haroro manak kasasaor rito di parbadiaon di goari doho padoha Pentakoste na marlapatan ari pa-50 manang minggu papituhon dukehe Tuhan Yesus sian namate di ari pa-50 ina jolo tongon marpungu halak Jahudi
Rabdo hota kasisian ni Tuhan Yesus di sadainganan di huta Jerusalem. Marhua na sida marpungu, marpesta gotilon, pesta panen, pasahat to patumonan, buah sulung, buah pertama, naniula na sida betu bagas joro, tada hamuliaton na sida, dibalga ni pasu-pasu na pinasahat ni debata. Ditikki na marpungui na sida di Jerusalem, topu, siya na so panagaman, roso ara nagogo siya banwa gijang, songon parngongos niya logo, nagogo mamulus, gade digohi mahudulan na sida. Tarida ma songon marjilam-jilam songon api, gabe di songgopi manasida, gabe gokto di parbadia ma, sudah nasida narak marpungu di pesta gotiloni. Hamuna kadonga saha porsiaon di pesta parningota nari haroron itu di parbadia ima. Tuhan Yesus mamanen hasil lina niulana ay laos dinasadarima tardidi 3,000 halak na parjulo sahali di Portibion. Alanya kamanginang molo tapatupan nuai pesta parningota di hasasaor rito di perbadia seharusnya ikko mamotong kue ulang tahun hiaddo hitanian. Ikko rapiado hita sama hita madok selamat ulang tahun. Ala memang di haroron itu di perbadiaima parjulo sahali tubuh huria di Portibion. Imana parjolo sahali akasisean di gohito dini debata gabe marpani dangion gabe marbarita nauli. Alaniro kamanginang di haroron itu di perbadiai menggerakkan mencurahkan to dini debata tu Portibion gabe margogo makasisiani lao pararaton barita halwaoni. Alani to di perbadiaido jongjong nang huriata hakabi pesonari. Alani to di perbadiaido radia kau putana jolo 180 tahun nasalpu majako barita nauli hatani debata sahat tuhita halak batak. Alani kolas dorohata alani haroroni to di perbadiai margogo akasisiani mamuji-muji pasanga podebata maka tidak kungguari itu hata sahat tujongi Portibion. Hamuna kadonga saha persiaon dia mananang dohonon itur puhot tuhita. Parjulo sahali akamanginang nanaik si catatot tasiat turpuhon. Ditiki namar pungu doa kasisean. Rab dohot halak jahudi. Roto di perbadia. Saor to di perbadia tu Portibion. Alanina parjulo sahali nanaing dohonon itur puhot tuhita. Di parningota nari hasa saor ito di perbadia sadarion. Ringgas mahita marpungu na marlapatan sada mahita lumobi mamuji pasanga potuhani buasa iko sada hita ala tuhala na pungu tuhalak na marsada ni rohado diusehon dicurahkan debata todi parbadiai alani iko sada mahita tuakatikin anengro hasada onido senjata ni hita halak Kristen adorak soroto di perbadia tuakasisian na parjulei go biar nasida dang barani do penasida maka tidak ko taringot tutuhani alai dung roto di perbadia barani nasida dang adong dihajiari nasida pitor merjamita ya kasisiani ala nauk songgop todini debata alanya kamanginang rikoti tahun ikosada iko punguhi tahala Kristen si hutto tuhata ala memang hasada unido sinjatata ido gugota molo dang marsada hita go biar rongoluta di hasanganon molo marsada hita 10 pitu hali marpikir halak lao mangalili hita haci do diaropa ni halak Kristen di Portibion na haci do natadopi di ngoluta di hasanganon ala ni perlu hita halak Kristen naik sada naik pungu mamuji pasanga petuhata hamuna kadonga saha persiaon hobatu data statistik ni negarata
10% parugamo di Indonesia. Lapatan nautik gohita. Dakolak kita na 10% ni. Alay nga subi agama na asing. Nanido ka nautik gohita. Ngautik kita riko mahite kumarsada. Ngarotik kita riko mahitaon ikopungo. Unang masihata-hatan. Bamulo martulak jak kadong tanasing. Baunang mekelhita. Molo tangis salah martangiang. Unang gabi duhot kita mga dungi. Alay ko sadado hita. Ala memang hasadaw nido senjatata. Molo masiwal leheng ngabi hita. Murado hita liliw ni musu. Tungod di baga sa pangaliliw do hitanwan. Alay molo sada hita. Marpikir musui. Marpikir akan marsugo ni rohay. Lau mangalilihita. Alanina parjolo sa halina naik Panginoon ni turpuhon. Di pesta parjolo parningotan hari haroro nito di porbadia. Rikot iko punguhita. Iko sadahita. Iko sadahita. Lumobi mamuji pasanga potuhata. Unang masibuan leheng na bihita. Unang masibuan na taboto bihita. Alay sada mahita. Nirahutan ni holong. Lumobi mamuji pasanga potuhata. Napaduahon didok diturpuk taon gade masyatu sama nasida molo tiki tukup na di Babel pasirako bas bangso lao pamasa gudang kabahasa di Portivion alay di haroron ito di parbadiay gade pasadahon nakpesuya kanatoropi makatay di baga sa bahasa nasida bi alay masyatusan nasida. Nanidohan masyatusan mahita. Nang namamuji pasangapot tuhata. Masyatusan mahita sa mahita. Nang ruas ni hurian itu hata. Ikom masyatusan lapatan na masih haholonga mahita. Songod daging ni Kristusi. Ikot taholongi. Nangakadongat tanasing. Tahaholongi akadongatay doso diri tasadiri. Unang maholan na di pikirat na tapangasahon. Unang maholan na riko di hitabeta tapangasahon. Alay tahaholongi manangakadongata. Tatusima nangulo niya kadongata. Masyatusa na kasisiani. Masyatusa na kahala jahudi. Dinaroto di parbadia. Nakpe masibua pakatayon nasida binasida. Alay rap nasida. Marulupulok mamuji pasangapot tuhata. Mamuji pasangap Tuhani. Maka tidak kongguari Tuhani. Ala sa masyatusan nasida. Ala masih haholongan nasida. Napatuluhon. Tada hasosonggok mito di perbadiai didok nakid diturpuk daun alugu dohot api hamunak kadongan iboto Tuhanido na suboy be tabereng ibana diboto Tuhanido na suboy be daun ni simalolok taon ibana alay bebas do Tuhani patuduhod dirina papatarhod dirina tuhita jol mana di Portivion jodo dipake Tuhani alogo dohot api hapapatarra patuduhod dirina tujol mana di Portivion di haroron ito di parbadiay di patudo saroronay songo na logo nagugumamulus dohot songo napi saru panarga do na duaw dingolo ni hita jolma alogo do mangalean hosa kehidupan di hita jolma alayapi payason papitahon akana rotak akana kotor ima haroron ito di perbadia itu Portivion lao pahabakko nakana sok nasoyas akana kotor jala manutung akana sosuman ima sibol haroron Tuhan Yesus marhite tordina tu Portivion alanya kamanginang nunga songgop nunga saur tordini Tuhan itu Portivion dang adong benanaik siha biarata nakpe di nama naik Tuhan Yesus 50 tahun nasal 50 hari nasal pituban wagijang alai tu hata madok dak tadi kono ko hamo somaram suruok kudo tordi pangodian idon waing nata pestaho di bagasa tikion di useho Tuhani tordina madongani
paguguho kita. Alani to dini Tuhan ido tong madongani hita saliling uluta di Portibion. Dang na di tiat tadi ko Tuhani hita. Dang na tidak mau tahu Tuhani di ngoluta. Alay disuruh to dina asaong madongani hita. Iko porsia hita kamanginang manaik pe Tuhan Yesus tuban wagijang. Alay ko porsia hita labukta do ibana. Dilabukta do Tuhani marhite hite to dina. Ala dilabukta do Tuhani dang rikot kita mabiar. Tapabuat ibana manangaha masalah tantangan na tarub. Ala dilabukta do Tuhani marhite tordina mabiar mahitaon mangulahon na kaulaon na maralo tulo monero. Nakpe manay ibana tuban wagijang disuruh to di perbadiai jonok tu hita madongani mangurupi hita patauhok kita dia kapardalanan ningoluta saliling di Portibion. Alanya kamanginang dilabukta do Tuhani. Ala dilabukta do Tuhani marhite tordina las marohata didongani do hita diurupi do hita ditangi hodoaka holso holsota dibege do hele-hele pangidoata dibereng go hita ujo marsahit. Ala dilabukta do Tuhani madiar mahitaon mangulahon ka namaralo tulomoni rohana dilabukta ibana akaulaon lomoni rohani Tuhani mana taula dingoluta di hasyanganon ala nung ngaro ibana marhite-hite tod di parbadia. Amen martan yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagijang mauliate puji-pujian di sobbahor rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami di pesta nami sadarion dinamarningot kami Tuhan diari haroro hasasaori todim todi parbadiai di pesta nami sadario di pakulingi hohami marhiti hatam hodo Tuhan pos ni rohanami hodo pangaluan nami hodo Tuhan madongani hami saliling ulu nami di hasyanganon ala nidang mabiar behami Tuhan nung ngaroho madapot to kami marhiti todim hodo Tuhan pos ni rohanami ala nidongani mahaminak to akatikinan ro urupi hami dia kahagaleon nami patau hami Tuhan dia kana sotau hami asaho Tuhan nagabisi pujon nami nagabisi sobaw nami tu akatikinan ro nakatapi Tuhan nahutangyo kami di bagasa tekyon suaton itu bagasa roadot pikiran nami asa marura marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabi gogo tuko sulu-sulu di hami lao manguduti ngol-ngol nami tu akatikinan ro naktu akatikinan yang rope Tuhan tok tong si hol rohanami tok tong matuha say pakulingi ngolunami asa hatami Tuhan nagabihad da ngabatabat di ngolunami aso nang manibilhami siya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di banwagijang di minggu nami sadario di pesta nami sadarion huwag kami tuado pamu akapardalanan ni ngolunami dohok keluarga nami asirohap Tuhan iring-iring tugu-tugu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito sertong-atongan ni keluarga nami tabay matuhan akapasu-pasu silas ni roha di hami asa toktong las roha nami mamujiho doho manglawlaon na pinasaha mo di tong-atongan ni keluarga nami nang akayanak ko Tuhan akapahopu na pinalumeho mo di tong-atongan ni keluarga nami bi manang di dia bina sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti nasida saluhu na Tuhan molo di baga sa parsikolan na kaya nakon nami ramoti nasida laubor hado laumulak sa parsikolan na bukaro hado pikiran nasida asa takas dia tu sinasida aka parsajaran na pinasahat ni guruna asarong musailaban nasida na mga luli makalujaho parbinotoani nang di baga sa tikyope Tuhan huwag kami tualopam akaya nakon nami na di baga sa parsikolan tongo mangadupi kaujian nasida hala nao todo kaya nakon nami Tuhan ala ni mangido hami Tuhan buka rohado pikiran nasida asa takas lingot nasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna asa anggia marhitia kay Tuhan boy dia lusi nasida aka soal pertanyaan na pinasahat ni guruna jalalas roha nasida muse mabigya kahasil latu akatikinan ro molo na mga luli karejo kaya nakon nami Tuhan asir maroham say patongo matuhan akaparkarejuan na hobartu nasida bi asanggia doho nasida marolopolo marlas ni roha nang mamuji pasanga poko molo naung dapok karejo petabaya kasilas ni rohai asanggia marhite sian itu halam di tada nasida sido tolong suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion huwag kami tuadopamu
akkana masa di tonga-tonga ni huriam, akkana hutangi ho kami marhite warta tikting di tonga-tonga ni huriam. Parjolo may Tuhan, diana dohok boru ni huriam di nanang marsakap, nang mamuka pardonga saripeo tua kari nanang ro. Asiro hat Tuhan pakke mahuriam na meti, parhitiam memangapeho pasu-pasu na sakoi, tuana dohok boru ni huriam. Asa gade ripe na tarpasu-pasu, ripe na berbahagia marlas ni roha na sida tua katik kinanang ro. Nak tua katik kinanang ro, tabaya ka pasu-pasu silas ni roha na sida. Asa anggia marhitisian itu halam ditada na sida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan, huwa kami nang akaragam mi kegiatan pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Partangyangan uek na naik patupau ni huriam hari Selasa. Partangyangan remaja na poso tu hari Jumat. Sermon lansia tu hari Selasa. Asiro hat Tuhan. Jongjongi sudia kaulau ni Tuhan. Padawa kaulau ni sibolis molo tungarong nanang nanggugay ulau nami. Asang dia sonak so haribo-ribo kami Tuhan marolopolo marlas ni roha mamudio. Suak songoni ma Tuhan huwa kami tuadopamu punguan kor ama Immanuel ni huriam hakabipi Cibuburon natongon wang di bagasa perdalanan tubogor lau madohoti kebaktian Padang asiroham ramoti nasida di perdalanan ramoti nasida di Bogor padahal Tuhan akan asoinalo mohon nami tabaya kasilas ni roha pasu-pasu di nasida asanggia toktong di bagasakai pasol las ni roha nasida mangulak kaulau nasida nang dinamulak tulak namion di bagasakai pasol dohot las ni roha suak songoni ma Tuhan dia karuas ni huriam na di bagasa parsahiton dinanami nang manurung boru si Hobing dinanami nang nainggolan boru Marbun di si Jonathan manurung dia makutagalung dinanami inang boruda dinanami inang Damanik boru sianipar di si Apriando Manalu si Mikael Manihuruk na tongon waeng di bagasan na hurak sehat na sida Tuhan hodo tuha pos ni rohanami hodo pangaduan nami pos rohanami Tuhan dangarong nasotar patupaho alani mangido hami Tuhan leanak kagajang ni umur lean hamalu dia kadongan nami na marsahiti asanggia tua katikina nang roboy hami muse ra marlas ni roha marpungu mamuji pasanga pokok pasu-pasu ma Tuhan akaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhitia kai Tuhan boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida tumibu hami marlas ni roha mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan nang saka mi huriam na naik patu parapo panitia ulang tahun panitia pesta gotilon panitia pesta puncak tahun okumene inklusif di tonga-tonga ni huriam na naik patu paun hari Rabu na naingro tuktu hiro hadoho pikiran ni sudia ka panitia Tuhan asara dia hanya masih beta-beta madohoti parrapotani asanggia merdalah do dengan rapoti hobat tulomoni roham suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadari okuwa kami tuadopamu akadongan nami ruas ni huriam na di bagasan las ni roha di namar ningo nasida Tuhan dia ke ulang tahun hatu tubuh doho pardonga sari peon nasida asiro hatu hadi sude keluarga namar las ni rohai lam tabai Tuhan akapasu-pasu silas ni roha di nasida tabai akagajang umur tabai Tuhan akapasu-pasu di nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong atau koma Tuhan nama dongani hami saluhu namia maringana di tonga-tonganya kabagas nami pasu-pasu nakakabagas nami Tuhan asanggia toktong lasorhanami mamuji pasangak warna badiyai suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tuadopamu keluarga natongo di bagasan arsak parukilon di siala naung jumolon nyalamu sadaina sia tonga-tonga ni keluarga nasida asiro hap Tuhan disudia ka keluarga sesolhot nati nadik konnina nami suruh todim nabadiai man orang rohado pikiran nasida asaunak saitu matangis unang mga duing nasida alian gak makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha na naik patongono mutu nasida tua katikinan roh pos roha nami Tuhan apulamu roha doho pikiran ni sude keluarga urupamu liano mugogo di nasida asamar gogo nasida Tuhan mangulau-lau nasida hobar tulomoni roham
Nang di bagasat tikiope, di nanang mula be mahami Tuhan, tangan muna badiai ma Tuhan na pabor hato kami, mulak tu tonga-tonga di bagas nami, pada waka permaran, asa di bagas akai pasol las ni roha kami, pajupang dohotaka keluarga nami di bagas nami bi. Jalo ma Tuhan elhelek pangiduan nami on, mar hite-hite guarnya nakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede 400 sono pulusada, laos tapapungu mapilian na paduahon. Sungguh Tuhan dari Jeramon, Oton ini dibataki, uhir batik buturak kinon, Oton ini dibataki, berang sibon hudi haroromi, dahi satu diki didihon madu awu abibi utun ini dibataki. Surutan di paluahon paluama ode bata bereng daging kutoni kudison paluama ode bata dama pangamba di suarami isap ni daging sandok diriki nama ngarsahi botong tademi paluama ode bata.
Sungguh Tuhan minadi Solomon untuk ini dibataki uhir patikmu turun kinon untuk ini dibataki bersihon hudi haroromi Rahisar rodiki didihon batuan apiri untuk diri dibataki. Suruh di paluan awon, paluama, ode bata, berendagi kutoni kulisun, paluama, ode bata, nama pangang bati suarami, isap di daging sanduk diriki nama ngasai tentang pandemi paluama ude bata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silelena dengga dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan ilhomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wak na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaomu. Di tonga-tonga ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahani godang isileleomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana direhumi tumiru di pamataku Hosana rogogami rudi saluhut hartaku Upasahan iluhum Yesus satuku Ali Tuhan debata amanami. Naso tarasa bogodang isilelew mudihami. Todim na badia dilakko tuhami jolma. Sumonggo pihami na leon. Na umargaido dilakko tuhami. Jala gumodang goisia Portivion. Dohot sian pangisina sudena. Ope mauliate marohanami. Jala pujon nami maho. Ala ni sudeha belgaon. Dohot hamuliaomu. Nauk pinatpatarmu tuhami. Say leo matod di parbadia itu huriam. Akan naolo mangihutot Tuhan Yesus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai. Jala dipatok-tok kami miat di barita nauli. Aleto di parbadia. Say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haholongan. Songo nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi, jala patiur mahami. Asa hutadahami. Akadosa na balga, doho na mekmet si pasidingon nami. Sa ibuas mahomane sa dosa nami. Asa labadia jalay baru hami ganupari. Asa tarbaik kami saor di baga sa kuria na badia. Nasa sadai. Sa yodiho jalapadomu mahami tu amay. Asa posro hanami madok.
amanami di bagasa Tuhan Yesus Kristus, sai tabay si leo tuhuria, asalam gadda torok niya kaparbarita nauli, doho pangajari, doho para siniroha, na mamaritaho kabalgao mo diliat portibion, sai sodangi, jala pasu-pasu sude, parpunguan halak Kristen, di gereja, di parsikolan, nang di bagas nadi, asa tau na sida saor, tu parpungas sugut, sai sungguli akan tarpodum, jala pargogoy akan agale, sai songgoti makananeang, dohot akan atakang maroha, asa ditinggal hon na sida hajahaton nadi, sai parroha akan abojok roha, jala puli akan amarsak, dohot na dangoli, asa unang di rupa-rupa portibion akan manguluiho, sai tata manatargogot, dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsiao di Tuhan Yesus, saya jari nasida maralus, jalamia mahodi bagasan nasida, saya ramoti mapikiran niya kapanggonggomi, panguhum dohot akaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihadiari nasida, ari parhuma sugot, saya patogu haporsiaon nami, asa toktoku ingotami, nauksesa dosa nami, jala buanomu hami Tuhan ngoluas sugot, saya sungguli pakirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami, nang malak kedagingon, panguluomu domuse, asa masuk kami, marnida de bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say sauk malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadaro kanguluas siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajan, Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munadi. Shalom. Horas Marita Saluna.